Gadan ang 49 anyos na residente kan barangay Kamanggahan, Balatan, Camarines Sur. Makalis na pagbabadilon kanday panabibistong mga kalalakihan. Base sa report ka nakaaging bulan, sarong grupo nin mga kalalakihan ang nagpasiring sa residensya kan biktima para maghagad nin damulag na dai pinaonrahan. Huli ta pigagamit niya sa pagtatrabaho sa bukid an mga hayop. Saro usubot ini sa pigiling na motibo sa insidente. Alagad nakabonet ang mga suspetsyado kan ginibo ang krimen, kaya day makumpirmar kung parehong mga tao ang imbwelto. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon dapit sa nangyari para masusog ang pinakamotibo asin ang mga tao sa likod kan pambabadil. Kasunod ba, may nagbalik duman, armado na, 5 armado, pero mga hubin daw po ini, nangyari na supang babadil. So posible na may relasyon duman sa paghagad ng karabaw sa iyak na nakaaging bulan po.